Bueno, aquí en mis manos tengo el S23 Plus y el Vivo X80 Pro. Vamos a hablar acerca de esos dispositivos que son bien bonitos, el diseño, super chivo, buenas cámaras. Vamos a hablar primero del S23 Plus, que acaba de salir, es lo más nuevo de Samsung. Posee 8 GB de RAM, 128 GB internos y el nuevo procesador Snapdragon 8 Gen 2. La cámara es de 12 megapíxeles, la frontal es de 12 megapíxeles, tiene una batería de 4600 mAh y aquí podemos ver la cámara del teléfono. Está súper bonita, tiene una buena resolución. ¿Ve? Lo vamos a enfrentar a este, es un Vivo X80 Pro. Tiene certificación 6, no sé cómo se dice ahí, si ustedes me lo pueden corregir en el video, en los comentarios. La marca de estos lentes hace que tomen unas fotos espectaculares. Los acabados son de cuero vegano, la pantalla es AMOLED, pantalla curva, tiene una huella súper rápida, como pueden ver. La cámara de este teléfono es de 50 megapíxeles. La frontal es de 32 y la gran angular es de 48 megapíxeles. Tiene un telefoto de 48 megapíxeles también. Una batería de 4700. ¿Cuáles son los pros y los contras? Carga de 25 watts. Carga de 80 watts. Vamos a poner a prueba este hermoso paisaje. Nos encontramos aquí en el centro histórico. Se ve la diferencia de colores en los dos teléfonos. Colores saturados, colores bien naturales, colores reales. Si nosotros venimos y le hacemos aquí el zoom, se ve súper clara. La gente en el zoom por 10, aclaro, solo llega hasta 30. En cambio aquí el Vivo, podemos acercarnos. Casi no perdemos la calidad de imagen. Como pueden ver, ya está oscureciendo, ya se está ocultando el sol. Son las, bueno, 10 para las 6. Vamos a hacer tomas nocturnas con estos teléfonos. Ya, el día de ayer hicimos un video acerca del OnePlus versus el Vivo en la playa. En esta ocasión, el Samsung contra el Vivo. Este hermoso lugar, pues, está súper chivo para tomar fotos. Vamos a hacer muchas comparaciones, ya sea en video y en fotografía, y se las vamos a mostrar a ustedes para que vayan conociendo las diferencias de un teléfono chino y un teléfono coreano. Aquí, como pueden ver, se ve la diferencia. Allá adentro, en ese salón, hay poca iluminación. Es un diseño bien tipo vintage, algo así como antiguo. Entonces nos va a servir para ver qué teléfono rinde mejor en poca luz. Así que juegue. Vaya, en el caso del Vivo, este teléfono tiene una pantalla AMOLED, la misma que fabrica Samsung. Las versiones que hay vienen desde los 8 GB de RAM y 256 hasta los 12 GB de RAM y 512 GB internos. La cámara principal es de 50 megapíxeles, el telescopio o el telefoto es de 8 y la gran angular es de 48 megapíxeles. La cámara selfie es de 32 megapíxeles y todavía tiene gran angular. El teléfono es bastante bonito, bien fino, tiene bastante plante. Para mí es el rey de los que tienen que tomar la foto en atardeceres o en poca luz. Bueno, está un poco por debajo de la Mate 50 Pro, que es prácticamente el mejor teléfono del mundo hasta el momento. Pero pues ni modo, hay que conformarnos. Aquí les tengo tomas épicas del Samsung S23 Plus. Por cierto, la batería de este y la del Vivo son iguales,
son de 4700 miliamperios. La diferencia es que en el apartado del hardware, el Samsung solo tiene 8 GB de RAM, no hay versiones de 12, lastimosamente. Pero hay una versión de 8 de RAM y 512 internos, esa es la ventaja. Entonces, pues tenemos un buen teléfono, una buena pantalla, la cámara selfie es de 12 megapíxeles y la principal es de 50 megapíxeles. Aquí, como pueden ver, toma excelentes fotos. Y también el Vivo, solo miren qué fotazo es la que toma. Los dos teléfonos son excelente opción para las fotos, pero yo me quedo con el Vivo indiscutiblemente. Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain, that's a blessing, new focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption, just kill no discretion, your mind is a weapon, 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me. So he's been looking for somebody who could save him. Instead of searching inside for what they gave him. A strong will, strong mind causes mayhem. We could change the world, change times, rearrange them. Staying on pace, running the race. Life is a chase, I don't want a place. I wanna be first, work till it hurts. Dehydrated thirst till I'm in a hearse. High ambitions in the right mind can take you so far. It's like you lived a few lifetimes. Take off, I'ma break off from the weak minds. They can stay soft. You can change lives, you create thoughts. Never waste time, you got one shot. You got one life, better pop off. What do you like? Make a dream job. No 9-5, no mean boss. Just my life and free thoughts. You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they're scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.